warahmatullahi wabarakatuh. Magamatnya bebinian. Udah terguring sini. Coba pang ulangi sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lil Islam. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamda man ufiya minal bala wal asqam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, zul fadli wal in'am. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sayyidul anam, ad-da'i biqaulihi wa fi'lihi ila daris salam. Wa qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa nahnu ala zalika minasy syahidin wasyakirin, amma ba'd. Yang sama-sama kita hormati, kita muliakan, kita takzimi para alim ulama, para tokoh-tokoh agama, para orang-orang tua kita. Selanjutnya yang kami hormati bapak-bapak, ibu-ibu yang hadir pada hari ini, mudah-mudahan perkumpulan ini mendatangkan manfaat yang besar. Dan mudah-mudahan perkumpulan ini menjadi saksi di hari kiamat. Menjadi saksi di hari kiamat nanti kita orang yang mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibu cinta dengan Nabi? Magamatnya ah. Kuati sikit. Cinta pada kada dengan Nabi? Cinta. Suah lah betamuan? La ilaha illallah. Kada suah betamuan dah? Nah, Nabi di mana lahir? Nah, Nabi lahir di rumah, bukan di Makkah. Bujur dah? Bujur, kalau aku betakun kota, hanyar kota Makkah. Takuni, di mana Nabi lahir? Di rumah. Di kota? Nah, tu hanyar bujur. Pinandu lawan Nabi? Ayo. Pinandu dah, Bu? Kada. Bagaimana kita handak pinandu? 1446 tahun yang lalu sudah. Bila kita betamuan? Nini kita haja kada ta. Tapi hebatnya kita urang Banjar nih. Seperti kaya itu haja, cinta haja tu lawan Nabi. Cinta lawan Nabi. Karena urang Banjar ini kada suah pernah kalah. Bauntung tarus, kada suah rugi. Suah urang Banjar ni karugi, suah? Tahu am yang di Tanjung Batu ni suah karugi? Da suah. Nang di Banjar tu kada suah rugu, da suah rugi. Tagugur ka parit, untung am jar. Tagugur ka parit, untung am masih. Untung ja kada anu, kada luka. Gugur haja jar. An. Untung masih. Urang Banjar ni kada suah rugi. Kenapa? Karena urang Banjar ni harat-harat. Pamakan harat. Kulur haja dimakan urang Banjar. Jangan nyambat aku anu. Ni ustad ni jar anu mancarut ya. Kada buah. Adanya sejenis sukun ngarannya kulur. Ah, bujur lah. Aku hiran kenapa maka ngarannya kulur. Bujur kada, Bu? Inya seperti sukun, Bu. Tapi agak halus sedikit. Ngarannya ku. An orang Banjar makan kakulur. An. Mungkin pian nyambat, oh, manu sana nang istilah kata mencarut, kada ada sebenaran. Nah, apa? Kada dengar lah. Oh, ada parak sedikit nah, hiih. Ayo, ha. Apalagi yang dimakan oleh orang Banjar? Wadainya aja sunduk lawang. Pian tahu deh wadai sunduk lawang? Hah? Ini tatawa nih tahu nih. Hah? Aha. Sunduk lawang itu ngarannya itu ada nang wadai nang lamah kayak itu. Apanya wadainya? Papudak. Aku waktu datang ke Tambilahan bukan tahu daripada aku nyambat papudak. Rupanya orang Tambilahan nyambat sunduk lawang. Umai jaku sunduk lawang. Hiih. Orang Banjar dasar harat pamakan. Nah, apalagi yang dimakan orang Banjar? Nang dimakan orang Banjar ikan, ikan parang. Hundang, hundang batu. Hundang batu. Oh, bujur kok. Ikan, ikan parang. Hundang, hundang batu. Nah, nasi, nasi samen. Nasi, bujur kok, nasi samen. Uma. Kada. Pucuk, pucuk. Mana ada nang wani mauntal kada orang Banjar untuk pucuk paku tu. Ada orang Banjar pucuk, pucuk paku. Sayur, sayur, sayur jaring. Ya, rupanya jingkul, Pak. Aduh, orang Banjar. Tapi itulah orang Banjar nih hebatnya. Sungguh kaya ngitu haja orang Banjar nih. Kaya apapun terjadi, tetap maadakan maulid. Kaya apa haja, bakumpulan, bakumpulan, balima, baanam, bamaulid orang Banjar nih. Kenapa? Karena tradisi daripada nenek-nenek kita dahulu sudah maadakan peringatan maulid. Dahulu peringatan maulid, bila bulan maulid, bila batahlil, macam maulid. Ya. Bila istilah kata nang bulan maulid, adakan peringatan maulid, baca maulid. Dua kali aku tabangun, kada makanan jua belum. Umpat nang paninian, umpat apa? Umpat nang abah. Jar abahku guring hulu, guring ada hulu. Jam 9 bangun, dah limbah makanan, balum jar guring jar. Jam 11 hanyar makanan. Apanya makanannya? Bubur kacang. Uba kasiannya bubur kacang tu dua kali maanu, manyinduk, duting jua anunya. Sian orang bahari. Tapi orang bahari itu tetap mencipta apakan pembacaan maulid di rumah-rumah itu untuk memberkahi kampung itu supaya kampung itu jadi beberkah. Makanya bila ada hari pengantin, malam nang anu maca maulid, andaki banyu, bamarhaban di situ. Sampai kelihatan sini nih. Urat nang leher nih kelihatan kuatnya. Marhaban ya nural aini. Kenapa maka kuat? Mikrofon dada. Maksa aku kuat paninian dahulu. Maka suara bahari dada nang gemat. Ah, nang saikung tu sambil nah aja. Badiam, nah, basandar kanu ka tihang. Kalinya taguring. La ilaha illallah. Paninian wahini tu taguring. Nang tukang baca tu bila suruh baca, kacamata aja hidin tatinggal. Baca aja hidin. Tapi bahari tu bisa hanyut anu neh. Nih, Berjanji tu bisa bajalan haja. Kada lambat dah bajalannya tu nah bajalan. Nih, rihal tu nah bajalan. Tapi bahari tu kada jauh bajalannya rihal. Mun wahini baputar rihal tu sampai ka awal lah pulang. Siapa nang mulai ngitu maakhiri. Wahini cuba lah, bujur kada? Di pamilihan gitu jua. Siapa nang memulai ngitu maakhiri. Mun bahari kada. Nah, bajalan. Rihal tu bajalan. Jar sidin. Nang mana lagi? Nang ini. Apang dahulu tatap membaca. Al-jannatu wa na'is wa'du liman yusalli wa yusallimu wa yubarik alaih. Baca urang bahari, nda ada cagar hanyut. Paling hanyutnya sawat belima-belima selesai sudah. Wahini, putar keliling. Saikong kacamata tatinggal. Nang saikong batukan. Nang saikong pulang tenggurukan sakit. Sampai ke awal. Itu pang. Dasar wahini kaya itu di mana wahini. Di mana tahu am di sini, aku udah tahu sini. Kok kurang lebih habis ini. Nang ada gin nang mau membaca maulid toh, nang tuha-tuha. Nya wahini nang kakanakan tu kada mau, nya wahini kakanakan tu nang wahini nang handak model bakaini tu. Nah, yang istilah kata nang, "Ya Nabi salam alaika." Maunya nang kamarun, kaya itu wahini nang modelnya. Nda mau nang model kan nonton nang bahari tu kada kaya itu. Bamarhaban tu pang, nah, kelihatan urat sini nih. Jaku ngapa maka kuat banar, anu, bah, jaku kuat banar. Apa aja hidin ada mikrofon. Sian, kada bakipas angin dah bahari. Wah, ini kan kipas angin sudah ada, bahari dada. Bahari nang anu tu nara nah. Upung. Upung pinang toh. Nah, bagi hidin, oh masiannya. Tapi kada apa-apa, itu barakahnya urang bahari. Cinta lawan Nabi. Nang babinian jua cinta lawan Nabi. Maka bahari tu urang ngawinkan anak, kau riduan aja, kawin haja lawan si nang si Dahlia nih. Ayu ha aja. Bahari kaya itu. Ada tapi baciciwian dah pang dikawinkan. Berapa anak? 12 bisi anak. 12. 12 bisi anak. Urang bahari tu niatnya bagus, banyak baanak, banyak rejeki. Wahini lada. Ikan balanak masak nang kuning, banyak baanak awak paning. Dahulu kada, bila banyak baanak, banyak rejeki. Wahini ngalih banar handak nambah anak tuh ini. Takuni apa biniannya? Tahu am. Yang binian sini tahu am ja. Jar nang laki sadang tambah anak, nyaman nyambat ja. Sarik bebinian nak nambah anak sah. Sarik. Ujar nang laki tambah anak. Nya dua, tambah sikong lagi jar nang laki. Beh, nyaman nyambat ja dua tu gin jadi am ja. Binian. Tu ada tu bebinian tu. Nang Tanjung Batu ni tahu am lah. Kurasa hampir lah kaya itu jua. Wani bisa nyariki laki. Salah sini ada lah nang wani jua nyariki laki. Ada, la ilaha illallah. Sia nang laki. Makanya apa aku periksa apalah. Kuteliti, kalau 10 orang tuh, anam tadahulu laki meninggal. Empat jua tadahulu bini mati. Tadahulu anam nang laki. Kenapa? Mapa kada mati tadahulu nang laki? Awak uyuh-uyuh daripada begawi. Datang ka rumah kena sariki bini. Tu nang di Tembilahan. Yang sini kok kurasa kekurang labih am kaya itu ha. Datang situ. Kenapa aja lakasnya bulik? Ujar nang laki talah sudah. La ilaha illallah abah mau aja. Han kaya itu tuh, ada nang kaya itu tuh. Sia nang laki kadang-kadang uma kasian nang laki. Tapi tahu am yang dianu ni lah. Tapi yang sini ni bahasa apa? Bahasa Melayu lah. Bahasa Melayu. Cepat betul balik ya. Apa dikejar cepat betul balik ya. Antuh. Urang, Bu ah, jangan laki tu disasariki, Bu ah. Lelakian ni bila disasariki inya diaman nah. Kada maraju diaman inya. Nya dengarkan nah. Kadang-kadang lakian tu begatar disariki bini, begatar awak tu begatar. Kada sariki bini, tabalik ruku mana masa, misal besungnya yang tabih anu tuh. Babinian mun sudah nyariki laki jua umah. Ii, diam nang laki, jar nang laki, tunggu kau lah. Tunggu kau. Awas kau jar nang laki. Lelaki lalu mulai tulak maunjun dah. Padahal bukan maunjun, mundung janda tuh. Janda tuh nang diintai. Maka kan lagunya ada. Kuda yang mana, kuda yang mana tuan senangi? Kuda yang putih, kuda yang putih di dalam kandang. Janda mana, janda mana tuan senangi? Janda yang putih, janda yang putih berambut pirang. Oh, mabuk. Lalakian ni malah sudah melihat janda, nya bediaman nah. Aha, diaman haja. Inya diaman nah, kada tapi banyak ada diaman haja. Tapi pendekatan tuh semakin dekat, semakin dekat. Mana ada suah urang mabuk, mabuk gadis kada suah, nang banyak mabuk janda. Nah, hati-hati, jangan nyariki laki. Nah, ku medahkan dara lah. Mun pian-pian bini tambah sarik, datang ke aku, telepon aku, aku bagi banyu. Oh, ih, oh, sarik onak mesinnya nih. Sarik-sarik ha, aku imbah bulik jua. Mau tahu aku. Sarik deh, Bu. Oh, Bu. Sarik kalawan Ustad. Tidak, tidak, tidak marah, dak. La ilaha illallah, tidak ada marah dia. Sikit aja. Kalau ada nampak tuh marah tuh sama. Aku kada mau tahu, Bu, aku ni dasar spesial diundang bebinian. Aku dasar tukang penyariki bebinian. Nak sarik-sarik, nak kada-kada. Kada mau tahu aku. Ujungannya kena ngadu lawan aku. Datang, hanyar nih datang. Tolong aku, Ustaz aja. Jaku ngapa? Tahu lakiku, Ustaz aja. Jaku ngapa lakimu, ngapa lakimu? Lakiku, Ustaz aja, kada nang makan lagi di rumah. Inya kada lapar, jaku. Inya kada lah lapar. Babinian ngadu lawan aku minta banyu supaya inya sayang Ustaz aja melihat aku. Apanya lagi jaku pintaan, supaya inya tuh jangan pernah hatinya ke lain Ustaz aja. Ayo haja ko, asal kau jangan sarik lawan laki. Kada suah sarik Ustaz aku, kaya apalah, apalah lagi salahku Ustaz. Nangis-nangis, ayo haja ko sini banyu tuh. Bagi jaku inya banyu. Ku bagi banyu. Bismillahirrahmanirrahim. Ras kutiras jaku, kau handak waras, aku handak baras. Puh, kutiop. Mampan-mampan kada-kada. Tapi mampan datang haja tuh inya pulang. Datang haja. Anu cukup kan tiga kali Ustaz aja. Adakah kurang jaku? Bekurang Ustaz aja. Jaku wan sapa? Ma Ustaz aja, aku Ustaz aja. Napa kada nangis aku? Apanya Ustaz aja salahnya aku? Bungas-bungas saja aku aja. Bungas nang bini tu bungas. Tapi nang laki tu tapi handak diam di rumah. Imbah kana bagi banyu tu kada tapi berjalan lagi. Jaku jangan lagi, jangan. Kada boleh kau sariki. Minumi banyu nih. Sakali diminumi banyu pertama tu mulai kurang dah. Minum nang kedua di rumah aja tarus. Minum nang ketiga, alhamdulillah Ustaz aja. Kada lagi bacari janda Ustaz aja. Kada lagi jak bacari janda, kada lagi. Nah. Dia begawi ah, begawi. Maitong duit tu anu itu kan tuh. Ya, pian tiwas mundang aku. Ku kaya ini pang beceramah. Satuju, satuju, kada, kada. Ih. Tuh gin orang Kalimantan tuh, mundang aku, aku dah hendak. Nah, sedikit Pak, ada dalil tentang masalah peringatan Maulid. Ya. Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti, qaddasallahu sirrahul aziz. Beliau menerangkan fi kitabihil musamma bil Wasail, fi syarhil Sail, ma min baitin au masjidin au mahallatin quri'a, ya, quri'a fihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam illa haqqatil malaikah fi zalikal bait awil masjid. Di rumah, di masjid, di tempat lapangan-lapangan. Makanya siapa orang maadakan peringatan maulid, ini kan di rumah, di rumah nih, diadakan di peringatan rumah nih, peringatan maulid Nabi. Di masjid atau di tempat-tempat fihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam, dibacakan maulidnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, illa haqqatil malaikah, kecuali para malaikat itu menundukkan sayapnya, fi zalikal makan, pada tempat itu tempat. Wa ummuhu, ya, wa ummuhullahu ta'ala birrahmah war ridwan. Dan umum dengan pandangan rahmat dan keridaan oleh para malaikat-malaikat. Untung, maka di rumah, nah, dibacakan maulid. Makanya kita di rumah terlalu baca maulid. Mun kada membaca maulid nang berjanji, maulid harapsi. Adakan kumpulan-kumpulan orang-orang Banjar ni kena sabulan sakali membaca maulid bagantian rumah. Nang walaqad ittasafa sallallahu alaihi wasallam min mahasinil akhlaq bima tadiqu an kitabatihi butunul awraq. Nah, baca marah kaya udil Banjar haja kah? Karena kita orang Banjar ni nyaman banar basalawat. Orang Banjar ni mun basalawat ringan banar. Ada bunyi kaya ini orang Banjar basalawat. Salatullah, salamullah. Itu orang Banjar. Maka nang kaya itu tuh lah, mun dari Sungai Salak tuh, Teluk Jirah sampai ke Sungai Gentang, kaya itu pang bunyinya. Jurang nek, ganti nek, jajak, jadi aku aja. Bunyinya tuh, umah, ala taha rasulillah, umah, umah, umah. Salatullah, salamu, la ilaha illallah. Maka mun urang Banjar nih, ringan banar. Bubunyi sangkot dah. Asal tasambat dah. Kalau urang Jawa lain lagi, kalau urang Jawa tuh indah anu sikit. Kaya agak model berberat sikit. Kalau urang Jawa tuh nang, kalau urang Jawa tuh model kaya ini nang, ya Rasulullah, salamun alaik. Itu urang Banjar. Urang apa? Urang Jawa. Indah nang barat sikit. Ya rafi'as sani wa darajat. Itu urang Jawa. Eh, urang Banjar, ecan. Bantainya kaya ini tarus. Salatullah, bantainya kaya itu pang tarus. Nya mau tahu. Maka hidin tu katua nang yasinan, kada hingkat diganti-ganti, kada mati, kada kawa ganti. Ni. Diganti tarai, kada sarik hidin. Maka mun hidin tu sudah basalawat, oma. Cuba pang basalawat tu jangan inguh Banjar. Cuba pang inguh nang bagus gin, nang salatullah, salamullah, ala taha rasulillah, salatullah, salamullah, ala yasin habibillah. Nyaman aku didengar kaya itu. Mun ini, salatullah, oma, oma, oma. Heh, mun sudahnya membaca anu toh, membaca nang mahapsi toh, walaqad ittasafa sallallahu alaihi wasallam. Oma, oma, oma. Min mahasinil akhlaq, jar hidin. Ma tadiqu an kitabatihi butunul awraq. Tu hingkat ditagur. Nang di Tagur, Maraju. Tu tentang perajuan dah. Ini nang di Raju ngitu tuh, hi, dengarkan nah dulu, hi. Jadi itu Tagur kada datang lagi. Maka mun kadang-kadang di Sungai Salak tu pamulaan ni buka tu ganal, banyak. Bini Haji Duan, bini Haji Dullah, bini Haji Adul. Nah, bini Haji Darlan. Yang kan orang Banjar ni kan kaya itu haja ngarannya. Mana ada ngaran nang mudel-mudel tu, kada adanya. Siapa lagi? Nah, nang babinian si Raudah, Saudah, Jumaidah, si Linda, si Lina, si Lola, tu Banjar aja tah. Yang Galuh. Tuh. Alih orang Banjar ni ngaran kaya itu pang. Bida lawan orang nang anu, orang nang Melayu. Bunga Serati, nah, tu orang Melayu. Nya pakai bunga-bunga. Tuh. Makanya kita di rumah ancapi sering kali di rumah tu dibacakan maulid. Barang maulidnya apakah? Apakah ada yang baca maulidnya? Ini ada pang kumpulan apa membaca maulid apa, Bu, ada? Hapsi ada kah? Nah, dieman. Kaina lah bahapsi. Kaina mun supaya rame, mun urang Banjar haja. Nah, digendang. Begendang. Kami Sungai Salak tu nah halo-halo itu kan gendang. Tahalo-halo itu kan gendang. Nah, halo-halo itu kan gendang. Digendangi. Lalu ada nang urang betakon. Panya hukumnya, Ustaz, jar, hukum begendang tu? Jaku bulih haja mun begendang, gendang nang tabuh tu. Nang kada bulih tu gendang masjid. Panya, Ustaz, jar, masjid digendang dah bulih haja kok. Mun di masjid pang situ bulih saja. Nah, supaya istilah kata sambil kita bersalawat dengan Nabi. Salawat dengan Nabi. Kenapa? Karena Nabi ini cantik sama sekali, bungas banar sekali. Makanya sampai-sampai istilah kata penulis, pengarang Maulid Al-Barjanji itu, "Anta samsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri, anta iksiru ghali, anta misbahus suduri." Allah ya Nabi, ya Rasul salam, ya Habib salam, salawatullah. Anta samsun, engkau bagaikan matahari. Ini majas. Majas nah lah. Mun kada percaya, lihat matahari tu. Kawa ni melihat. 2 jam ja dia maitihi matahari tu. Imbah matahari 2 jam maitihi, insya Allah rabah. Makanya Rasulullah itu cantiknya bukan main. Misla husnik ma ra'aina qattu ya wajha syururi. Kada pernah kami melihat seumpama engkau, ya Rasulullah. Uma bu, melihat Rasulullah tu untungnya, untung. Makanya mun kita bemarhaban lah, Bu lah, bemarhaban. Saya lewat bemarhaban sini. Saya bemarhaban lo lah. Mun bemarhaban tu baik babini lalaki kita disuruh berdiri dak? Suruh berdiri. Mun bahasanya mahalul qiyam. Disuruh berdiri tu tiga permintaan kita pinta. Tundukakan kapala. Ketika mahalul qiyam tu, tundukakan kapala, pejamkan mata dahulu. Kenapa? Karena Rasulullah datang pada mahalul qiyam itu. Datang pertama, kita minta lawan Rasulullah supaya bisa kita melihat Rasulullah. Kada hingkat melihat dalam keadaan jaga, melihat Rasulullah dalam keadaan bemimpi. Mun kita bamimpi dengan Rasulullah, bah, uma untungnya. Ini kadang-kadang kita ni bisa bamimpi, bamimpi dikajar ular. Lalu batakon, patoknya leh jar. Boh jar, patoknya banar jar. Lilitnya leh jar. Lilitnya badarah leh, badarah aja. Nah, makanya tukang takun itu ada urang handak lain. Itu bermimpi dengan jin. Pian mun kawa kuat bamimpi di anu dikajar ular, itu dikajar jin. Nah, makanya urang bamimpi, mendapat bamimpi lawan Nabi Muhammad. Uma untungnya, ah, balihat. Suah leh, Bu, bamimpi wan Nabi Muhammad? Kasiannya, kada suah bamimpi, Bu. Bamimpi. Makanya ketika mahalul qiyam tuh di hati aja, Bu, ah. Di hati, niatkan di hati. Aku ingin melihat engkau, ya Rasulullah. Niatkan di hati dulu supaya kita dapat melihat Rasulullah. Berdiri kita, pejamkan mata. Kita ini kadang-kadang berdiri nang mahalul qiyam tuh berdiam, berdiam aja. Berdiam kita tadi tuh, ini dalam salah satu kitab, memang jarang di kitab tuh, Pak, ah. Jarang ada di kitab. Saya yang mengambil pengitab ini juga, mengambilnya di satu kitab yang begitu tinggi kitabnya. Rupanya rahasianya itu ketika mahalul qiyam tuh disuruh hati kita nih meminta lawan Rasulullah supaya kita bisa melihat Rasulullah. Pak, aku merasakan betul, Pak, ah, betapa Rasulullah itu bukan main. Sedikit lagi mata tuh sebentar aja gugur air mata. Padahal aku berjalan kada tapi hingkat dah. Karena kakiku ketika bulan Maulid tadi tuh, aku ketika baumrah tuh kakiku nih sakitnya bukan main. Tapi ketika menuju ke wadah Rasulullah tadi tuh, saya bertawasul. Di Mekah, saya baca terus tawasul dengan Rasulullah supaya aku lakas dapat bertamuan Rasulullah. Bertawasul pula aku dengan Siti Khadijah di Ma'la, kuburan Ma'la. Di Ma'la aku membaca tahlil. Ya Siti Khadijah, jaku, aku ingin banar bertamu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sakalinya lah pala setelah imbah sumbahyangan, kan masuk ke dalam anu tuh wahini kada boleh lagi wahini. Kalau dahulu nyaman masuk. Siapa handak masuk kan? Wahini pakai nang pakai keterangan pulang. Ketika kami dipanggil tadi toh, kami beribu manusia nang beantri di situ. Kami di hujung sekali. Sekali disampai di situ, hiran aku, Pak, ah. Hiran. Kenapa maka hiran? Ketika itu dipadahkan ke askar itu, jar askar itu, "Udkhul." Masuk dahulu. Dibukakan tempat, dibukakan dahulu. Kenapa? Kayak dipanggil Rasulullah, ujar Rasulullah, tu nang rombongan itu lakasi. "Anta tis'ah," kanya, "Sembilan orang kah?" "Ya, kami sembilan orang." Disuruh masuk. Uma, ndak ada lagi nang keluar, air mata lah nang keluar. Meskipun kita kada melihat Rasulullah, hanya melihat kuburnya Rasulullah, melihat raudahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka oleh sebab itulah berdoa kita di mahalul qiyam bahwa kita dapat melihat Rasulullah. Untung kita, Pak, amun dapat melihat Rasulullah. Nah, itu pintaan yang pertama. Pintaan yang kedua adalah pintaan supaya kita diakui sebagai umatnya Nabi. Kita, Pak, Bu, kada diakui haja jadi am. Kuitan kada maakui kita. Sakit hati kita, Pak. Sakit hati kita. Ujar nang tuha, kuda handak ngakui kawa anak. Macal banar jar hidin, kada handak ngakui anak. Begitu juga mun bini. Bini kada handak ngakui laki. Takuni urang, "Uyang," jar. "Mana lakimu, Yang?" "Tu," jar. Ada satu, pakai muntung dah, "Tu," jar. Ada nang kaya itu. Uma talalunya bini jua. Jar urang, "Mana lakimu, Yang?" "Tu sana tu," jar. "Bawa sini," jar nang urang, jar nang jauh buhan. "Bawa sini lakimu tu." "Uler aku," jar. "Supan aku mambawa lakiku kada kaya urang," jar. Uma, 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 uma. Laki padahkannya kada kaya urang. Ada nang kaya itu? Ada, ada bujur kah? Aceh. Ada nang kaya ngitu, nang sarik lawan laki. Makanya kadang-kadang bebinian ni mun sudah sarik lawan laki ngalih. Sarik, bisa sarik bini tu lawan laki. Kada tunggal pian, aku haja bisa kena sariki. Aku mun beceramah pas 1000, 2000 urang, santai aku menceramahi. Siapakah urang di hadapanku, ulama, pejabat, kada aku takutan, tapi biniku seikung nda sanggup aku ceramahi, Pak. Coba pian, coba talai mun wani pian. Nah. Kusuruh duduk jaku, aku menceramah. Menciling matanya, ah, iya am tu dah. Pokoknya apa, pian kata sambutan haja di rumah. Menciling mata bini melihat awak sudah, rugupan awak, Pak. Anu, bebini nih. Bebinian nih, uma, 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 uma. Hiih. Kadang-kadang aku sampai wahini aku dibawai nang bini. Kita nukar baju yo jar. Sama aja. Dandak aku ja. Napa? Nya kan kadang-kadang bila pengantinan tuh disuruh baju sama. Baju seragam. Maka mun bebinian nih bila ada anu, bila ada nang perkumpulan-perkumpulan tuh kada lawas dah ta. Tu nukar nang baju seragam ta. Makin banyak perkumpulan, makin banyak menukar baju seragam. Tu nang bebinian sana. Sini aku kada tahu. Kaya itu kah jua? Eceh. Bebinian ni dua kali jua nya makai baju tu. Dua kali jua nya makai. Nang pengantin kemarin, mbah tu pengantin berikutnya, pengantin dudi, nukar pulang nya. Mun lalakian kada nang ngitu pang baju. Hapal urang dah. Ih. Marah haja laki nang itu ja, dia masalah kanyang jadi laki. Ya. Bebinian kada mau inya. Uma, uma. Aku kadang-kadang hiran jua urang rumahku. Jangan tapi umpat ja kok. Bila umpat sedikit, dah nukar baju, dah nukar baju. Maka wahini, Pak, pinang kada tapi laku lagi sana. Kada aku madahkan lah. Pinang bukan nang masak lagi, nang anum wahini kena terkait urang. Pinang kada tapi bebuah, Pak. Bujur tak aku memedahkan. Pinang kada bebuah. Han. Maka bebinian ni begenang-begenang, begenang-begenang, belima baenam. Ah, kita aja handak parak bulan ni nak tampil baju seragam 200. Minta lawan nang laki tu, minta duit ja. Jar nang laki ngapa? Handak nukar baju seragam. Unjuk kah? 200. Kada cukup ja 200 ngitu, rupanya kainnya haja rupanya. Sangka tadi kainnya tu wan upahnya 200. Rupanya kah kainnya hanyar. Han tuh. Padahal kadang-kadang bebini ni apa lagi kebaikan laki ni lah. Rumah diulahakan, bujur kada? Rumah itu disediakan, kulkas ditukarkan, kompor gas ditukarkan, semuanya pekerjaan di rumah tangga tu semakin benyaman-nyaman haja. Mana ada semakin bengalih-ngalih dah. Kompor tu tik tik hidup kompor, kada kaya bahari lagi. Nah, bahari tu fuh fuh meniup. Beneran tak? Aku beneran kada dustaan. Dahulu tuhuk meniup. Melidap nang becanggut sini nah. Han. Luncop muntung meniup. Han, tapi urang bahari tu pulang lawan laki, uma panurutannya lawan lalaki. Ah, ujar laki bemasak, bemasak. Maka kasian bemasak setengah jam hanyar masak. Kuantan tu mamakai hirangnya. Ai bujur lo, Kak. Mapa kada bakuantan tu hirang, namun nang dibakar tu kayu. Sian urang bahari. Anak dibawa haja tarus nah. Mun tulak urang aruh dibawa anak. Seikung dikindung, seikung nang diirit. Nah, dibawa anak, uma kasian sambil manyusui pulang tu urang bahari. Mama anu uma sadihnya urang bahari. Nang laki santai aja banyak baruku aja nang laki. Bapa kada sarik bebinian lawan laki. Gawian nang laki tu kadang giur, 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 duduk, main batu, main batu. Bapa kada amuk bini. Nah, jar nang bini. Beras, ha? Habis. Gula? Habis. Gula habis, beras habis. Nang laki tulak ka pasar. Ah, kumpul, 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 kumpul. Bedua lagi ja, batu lima. La ilaha illallah. Bapa nang bini kada amuk. Nangis nang bini. Maka yang bini tu kadang-kadang mun sudah kaya ngitu kada tahan lagi nya wan laki. Ada nang lagu bini tuh. Uma mun sudah dengar lagu bini tu, pah. Tu ding kada dibanyui lagi. Nang lagunya nang tajam-tajam kata-katamu, seram-seram perbuatanmu, tak sanggup mata dan telinga untuk hidup bersamamu. Banyui gin kada jakan mampan lagi kita. Apanya haja bacaannya kada mampan lagi. Sudah kaya ngitu babinian, babinian sudah sarik, bapa kada kasian babinian. Hiih. Hiih. Mun duduk nang mata nang lima tuh, nang batu lima tuh harus ah. Kada amuk babinian. Han, tu pang tuh. Tapi mun babinian tuh, nah duit tunjuki. Sabulan unjuki duit 5 juta. Aku yakin. Dia suah adanya sarik. Sarik kada, Bo? 5 juta dibagi setiap bulan. Kan kada. 5 juta diunjuki. Nah, imbah tu nih, Bu, untuk nang untuk belanja 3 juta. Nih 5 juta untuk ibu. Nah, kaya ngitu. Makanya aku kada suah sarik bini. Bila dapat duit sawit, kuunjuk ka bini. Imbah tu ambil kuah pulang. Bini nang kaya itu, insya Allah nya kada mau sarik dah. Nah, makanya lah, Bu lah, kita yang kedua tuh minta akui supaya kita diakui oleh Nabi Muhammad. Kemana kita cari Nabi lagi? Kemana cari Nabi? Datang ke Nabi Adam. Nabi Adam kada pinandu. Uma jar Nabi Adam, siapa kau halusnya? Kita ni halu-halui, Pak, ah. Nabi Adam panjangnya 60 meter hasta. Bukannya 30 hasta. Hui. Makanya sepidanya ada aku lihat di Jeddah tuh. Sekalinya mana lah sepida ada Nabi Adam punya. Mau dibujur orang Indonesia nih mau ulah. Sepida nang pemberian Gubernur Salikin. Nang di Makkah. Ganal bah sepidanya. Iya jua kan, jaku dalam hatiku. Sepida nang Nabi Adam, dasar ganal. Mana ada Nabi Adam, bah? Sepida, mana ada belum? Malipapot aja orang Indonesia nih. Diantar aja ke sana, padahalnya sepida Nabi Adam. Nah, makanya kita mencari ke siapa lagi? Maka untunglah kita supaya diakui oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, makanya kita disuruh diakui oleh Nabi. Kamu Nabi mana lagi kita cari? Makanya lah, Bu lah, kita ni mun sudah istilah kata kita ni cinta lawan Nabi, mudahan kita diakui sebagai kita umat nah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan kadang-kadang kalakuan bakakalakuan. Kadang-kadang bisa bakalakuan, dipadahi ulih nang laki. Ujar nang laki, jangan manyambati urang, mamu ah. Kena mau manyambati urang, kena ceh jah, mendirin pang. Tahu apa ada mendirin, tapi jangan menyambat. Kadang-kadang bebinian ni kan bisa sibuk. Agan isuk sibuk, panyali ja isuk dimasaki. Urang nang dimasaki nang ada haja. Nang kadada jangan dimasaki. Kadang-kadang minik, apanya masaki isuk ja. Han. Maka kadang-kadang penyakit nang laki kaya aku. Ku ni penyakit nang asam urat. Jaku manui bebini, bini ko, kau jangan tapi bemasak di rumah. Ngapa aja? Kena mun jaku kau handak nang masaki kacang, imbah am aku. Sasama munuh aku jaku. Jangan minik-minik jaku, jangan bemasak. Jadi ngapa aja? Tengah hari aku udah makan di rumah. Maka jaku kau dikat ilmu aku. Nih, napa? Aku udah suah makan di rumah. Nih, jaku kau dikat ilmu aku, udah nak makan di rumah. Jadi jar nang bini mun kau handak mailmu kau kaya apa? Ndak boleh jaku. Ini nelpon ka aku semalam. Bila bulikan ja. Berangku aja kok kada bulikan aja kah. Mun ada jodoh jaku kawin di sini aku. Jauhan bini wan ya. Parang dulu nih aku. Parak tuh kadang-kadang marung aja nya sudah, dia mawak. Padahal bebinian ini apa kurangnya lagi? Kurangnya apanya ada? Ndak ada nang kurang. Semuanya dicukupi, duit, Honda ditukarkan, minyak ditukarkan. Semuanya dianu, dicarikan oleh nang laki. Tapi apa terima kasih bini kadang-kadang? Magun kadang-kadang lawan laki tu sarik. Muar jaku melihat nang tuha nih. Laki bedanya nang tuha. Hah, ujar nang laki tuha-tuha aku baanak ha kau. Kadang-kadang bedanya nang tuha kita nih, baah. Ayu ha, bedakan aku nang tuha tu. Ih, tuha-tuha nih magun lah kawa kawin lagi tu. Iya. Nah, supaya kita diakui oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun kita nih diakui oleh Nabi Muhammad, untung kita, bah. Untung. Nah, makanya ya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu kada tanggung-tanggung. Ya, kada tanggung-tanggung. Makanya Nabi bekawan lawan para sahabat, sahadat Abu Bakar, sahadat Umar, sahadat Utsman. Ketika bersahabat dengan Utsman, Utsman ini terkenal kan kaya. Terkenal kaya. Sampai sekarang Hotel Utsman tu ada. Begitulah kekayaan Sayyidina Utsman itu. Saya lihat di Madinah ada apa? Hotel Utsman. Asli Utsman, Utsman ya. Berjalan terus. Ya. Maka Sayyidina Utsman ada bepasan enam perkara. Kata enam Sayyidina Utsman, Sayyidina Utsman bin Affan, ada enam perkara yang menakutkan yang semestinya menjadi perhatian kita di dalam kehidupan. Harus kita perhatikan pada dalam kehidupan kita. Yang pertama adalah ahaduha min qibalillah ay ya'khuza minhu al-iman. Pertama, kita takut apabila iman kita dicabut ketika sakaratul maut atau mati dalam keadaan tidak membawa iman. Pak, Bu, ini kita handak beingat-ingat banar, Pak. Kematian ni kada pernah istilah kata memadahkan lawan kita, kau mati isuk, kau mati setahun lagi, kau mati sebulan lagi, kada pernah kan? Kadang-kadang imbah makan, ketika imbah makan bulik ke rumah taduduk, sekalinya meninggal. Cuma yang kita khawatirkan tu ketika meninggal dunia tu dalam keadaan kada membawa iman. Itu nang kita ni gairnya. Maka jangan sampai kita mati itu harat benyanyi. Mun harat nang istilah kata nang mati itu bagus, sambil istilah kata marhaban ya nural aini, rabah meninggal bagus, harat bah, harat membaca maulid bagus. Nang kita khawatirkan tu kaluku kaina ketika nang benyanyi. Sekalinya, oke, ya. Saya akan bawakan sebuah lagu. Lagu apa? Lagu nang Iis Dahlia. Sekali benyanyi, Hewan pun tak sudi kasihnya dicuri. Sakalinya rabah, meninggal, mati. Itu nang gairnya. Mati dalam keadaan ketika benyanyi. Kita mun dapat mati, Pak, kita nah, garing kita sehari dua hari garing. Imbah sehari dua hari tuh di tangan kita tuh tasbih. Nah, di tasbih. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Imbah tuh habis hanyar nang la ilaha illallah, la ilaha. Habis yang kita. Akhir daripada kalam kita la ilaha illallah. Jangan sampai di akhir kalimat kita nanti tu kena-kena harat nyambati urang. Manya si anu tu jap tap, tadiam langsung manya si anu, mati. Ini nang kita khawatirkan nih. Makanya kita nih, kita jagai diri kita nih supaya kita mati dalam. Apalagi nang kita bagus marah ah. Allahu Akbar. Ketika betakbir, rukuh. Imbah rukuh sujud, imbah sujud kada bangun lagi. Meninggal, uma untungnya. Jelas mati dalam keadaan husnul khatimah. Apa nyata? Asar. Sikit lagi. Ya, ajan hulu. Aku sudah sembahyang, Pak. Aku sudah sembahyang, aku sudah sembahyang asar dah. Aku sini masih nang musafir. Nggak ada diambil, sayangnya pulang. Ya, bonus. Eh, bonus. Nah, kita dengarkan semua lah. Azan ya? Belum lah, ngaji lah. Ngaji. Oh, kita yuk, ha. Makanya lah, Pak lah. Bagus kita tadi tu mendapat, kita tu sudah tuha kita pagi sebelah pagi. Mun kada hingkat nang lain kita nang membaca nang lain, kita mata kita kabus, mengaji kita kada kawa lagi. Barangah apanya nang amalan nang hari-hari itu. Hari Jumat Allah Allah. Amalan Imam Ghazali nang Allah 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 Allah. Kalau ku dalam hari kita tadi tuh kita meninggal. Nah, bagus. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum. Bagus ngitu nah. Makanya ayyakhudza ya minhu al iman. Khawatir kita ketika iman kita dicabut ketika akhir kita tuh dalam keadaan kada membawa iman. Ini nang kita nang takutan. Nah, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan karena pernah kau mati kecuali mati dalam keadaan Islam. Ini nang kita khawatirnya. Makanya Pak lah, aku handak mati ini merasai jua sudah. 2018 langsung rabah, wah. Rabah. Sedang di apa? Sedang di pasar, sedang di pasar. Jaku mana urang rumah, kawa hingkat bepandir, tutup lawang anu jualan kita nih lagi, tutup jualan kita. Bulik, aku lain sudah jaku. Sampai bulik di rumah imbah asar, imbah juhur, imbah juhur tarabah, langsung, ha. Hiau jaku bebuhan anu, hiau jaku kakak-kakakku. Hiau. Dihiau kakak-kakakku semuanya. Nah, imbah magrib dibawa ke rumah sakit. Jaku mati kah aku nih. Nah, belum jua mati lagi. Masih ingat mati pang kan? Masuk sampai ke sana tuh langsung dimasukkan ke ruang UGD, bawa UGD, Bapak tak bisa. Bapak harus dimasukkan ke ruang ICU. Umai jaku. Aku tahu ruang ICU tuh 50-50. Karap malaikat Izrail datang situ. Bertiga kami di dalam situ. Sebelah sana kakanak pingsan. Pingsan. Nang sebelahku pingsan jua. Satumat, ah. Nah, aku sini ungap, ungap. Tapi aku ingat ada pasan urang bahari. Urang bahari ada bapasan. Yang paninian-paninian. Mun jar hidin tu masih malihat haja hidung kada mati belum. Maka apa mun pian-pian garing, lihati hidung tu. Mun malihat hidung masih belum mati lagi. Datang urang rumahku nangis, gugur banyu mata. Gugur banyu mata. Jaku, aku bisa bapandir. Kaya itu. Bisa bapandir. Dalam hatiku kada mati dah aku melihat, masih ada kelihatan hidung masih. Isuk hanyar aku kawa bapandir. Jar urang rumah, pinandu leh, pinandu aja kok. Jar nang urang rumah, pinandu, pinandu aja kok. Nang mau melantut, pinandu leh jar. Wah, berikat bapandir aku. Napas ya. Kaya itu. Tensi 250. Tensi tingkat ah. Nah, itulah Pak jar makan sembarangan. Diam aku dekat belas lo. Iya. Sakalinya garing jua nya, hen jaku garing ha kau jua. Makanya Pak khawatir kita Pak ah, khawatir. Nah, makanya kita beingat dengan kematian kita nih Pak. Kita nih beingat banar. Mudahan Pak ah, mati dalam keadaan husnul khatimah. Ada kias-kias, cara-cara supaya kita nih mati dalam keadaan husnul khatimah. Mun lalakian, selalu kita nih berjamaah. Namun kada kawa kita berjamaah di masjid, di rumah. Dua laki binian. Dua laki binian berjamaah. Laki jadi imam, bini jadi mak. Kadang-kadang bebinian handak umpat lawan laki, nya kadang-kadang merasa pintar. Dengar ja, ih, qul huwallah tarus saja. Marah aja laki qul huwallah ngitu handak hafal. Nang laki ni qul huwallah, qul huwallah, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Itu pang hafal, nang lain kada hafal. Bila nang qul ya ayyuhal kafirun tabulik-bulik. Ih, kada mau talah. Qul ya ayyuhal kafirun. Sampai ke Fatihah pulang. Urang buah marahnya tapaling-paling umpat pian babini, umpat laki jadi selalu beimaman lagi. Insya Allah, Bu ah, bahagia rumah tangga mun kaya ngitu tuh. Nah, talah sumbayangan, apanya nang kita cari lagi, Pak ah? Apanya nang kita cari, apanya lagi? Bujur, apanya nang kita cari lagi? Handak cari ke pesawat terbang, mana mandak? Kada hingkat lagi kita, nang kita cari tuh kebahagiaan dunia dan akhirat itu nang kita cari. Cuma kadang-kadang ego kita nih haja, kadang-kadang. Kadang lalakian kita mun sudah kadang-kadang karap madahi bini. Kadang karap madahi bini. Beingat urang rumah haja ku beingat. Kau nih, aku nih jaku memang nggak taanom sedikit lawan kau. Mang tuha kau jaku, beingat sedikit. Lihat aku jaku, aku nih sudah ini banyak garingan jaku. Beingat jaku, kau jangan menganggap kau kada tapi garing tarus. Nya bisa kada garing, kada garing, sekali garing mati. Ya bujur leh. Kada tapi garing, kada tapi garing, sekali garing mah mati. Han. Itu nang pertama. Makanya lah Pak lah, supaya mati lah tuh. Nang kedua, nang diamalkan tadi pertama sembahyang berjamaah. Atau menjalani selalu tulak pengajian. Maraha tulak pengajian tuh siapa nang kawa sampaikan, kita guring haja. Bila pengajian guring, bila pengajian guring, bila makanan bangun awak. Paling nyaman lah hidup kaya itu sudah. Nya ada Pak ah. Nya ada suah tertinggal dah. Sungai Salak tuh ada. Siapakah yang berceramah? Kaya apakah hebat lucunya, tetapnya guring. Nya tahu dah. Ya ndak, antar sini aja kau duduk. Nya duduk situ. Andaki banyu, imbah minum banyu, makan wadai, guring lagi nya. Kena para sampai jurang makanan, bangun. Maraha, yang penting tuh tulak, kada apa-apa, yang penting tulak. Itu urang nang paling nyaman hidup di dunia tuh. Kenapa? Karena apa? Guring tuh nang nyaman, Pak. Bila dengarkan urang pengajian tuh, nah, mata tuh, nah, nah, nah. Betis putar sana, putar sini, putar sana, putar sini. Betis. Tapi kalau sudah kita nih bila mendengarkan, "Lepaskanlah genggaman tanganmu," ngitu di kursi, Pak, bisa beguyang sorang betis. Bujur kada, Bo? Mun sudah kadang-kadang dengar nang benyanyi itu, dasar nyaman, Pak. Betis surang tuh kada sadar dah. Nah, beguyang surang. Pergilah, dia menantimu, jangan menangis. Oh, uma, uma. Tapi mun mendengar nang kaya ngini. Mendengar nang apalagi nang tukang azan. Maka azan tu nang paling bagus maunya, nang suara nang paling bagus azan tu. Mun azan subuh, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Oh my, subuh. Murang nang tukang azan subuh tu, Allahu Akbar. Nah, itu bagus, orang takajut-kajut urang datangan bangunan. Pokoknya apabila dengarkan pengajian tu, oh mak betis. Aku surang kaya itu. Putar ke sini, putar ke sana, putar ke sini. Oh mak, maka sakit jua hiih. Mata tu nah. Apalagi nang beceramah tu datar haja. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara. Nah, jawab jua betunduk, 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 betunduk. Bila betunduk, betunduk, akhirnya guring, bawa pelalu. Ngantuk. Nah, yang kedua, yang ketiga apalah diamalkan, tadi nuntut ilmu, sumbahyang berjamaah. Nang ketiga, amalkan pah, imbah sumbahyang Jumat tuh. Membaca Qul Fatihah tujuh kali, Qul huwallah tujuh kali, Qul a'udzu birabbil falaq tujuh kali, Qul a'udzu birabbin nas tujuh kali. Itu keterangan di dalam kitab yang diterangkan ada dalam kitab. Mun urang mengamalkan itu, insya Allah nanti akan mati dalam keadaan husnul khatimah, mati dalam keadaan Islam. Ya. Nang tujuh-tujuh tuh. Ya terserahlah orang di wilayah sini kan mungkin ada nang bejikir, kada apa-apa, silahkan. Tapi kita baca Fatihah tujuh kali. Qul huwallah tujuh kali. Hafal aja tak? Apalagi Qul a'udzu birabbil falaq tujuh, Qul a'udzu birabbin nas tuh tujuh. Pas tujuh kali. Setelah selesai membaca nang tujuh-tujuh, baru membaca kasidah. Kasidah, Ilahi lastu lil firdausi ahla. Maraha jangan kuat. Munnya di sini kada mengamalkan nang itu, maraha kada apa-apa, silahkan aja. Wilayah orang maadakan sini, silahkan. Kita kada nyalahkan orang, kita baca Ilahi lastu lil firdausi ahla. Baca lima kali. Ini untuk supaya kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Nah, itu mbak lah yang pertama, istilah kata, yang pertama supaya kita mati dalam keadaan membawa iman. Yang kedua, wasani min qibalil hafazati ay yaktubu alaihi ma yuftahu bihi yaumal qiyamah. Takut apabila malaikat hafazah mencatat amal perbuatan membuat kita malu pada hari kiamat nanti. Pak, nih, nang kiri, nang kanan nih. Semakin dosa yang banyak kita lakukan, semakin banyak kita catatan yang kurang baik. Malu nanti, Pak, kita diputar kena di yaumil mahsyar tuh diputar kena. Oh, kau nah. Nih, dosa-dosamu. Makanya nang menghapuskan itu kita beristighfar pada malam nisfu Sya'ban. Minta karena dibuka pintu langit itu. Kita minta supaya dihapuskan dosa-dosa kita. Supaya jangan ditampilkan kesalahan-kesalahan kita. Kita banyak dosa, Pak. Kadang-kadang kita dosa lawan bini. Kadang-kadang dosa lawan desanak. Kadang-kadang dosa lawan tetangga. Kadang-kadang dosa lawan anak. Kita nih kadang-kadang bisa jua salah lawan anak, Pak. Kadang-kadang kekerasan kita ha tarus lawan anak. Kau kawin lawan ngini. Sian anak, jar anak, "Ma, aku kada cinta, bah." Kada jar hidin cinta-cinta, nang penting kau kawin lawan itu. Kasiannya, dahulu iya kawa dipaksa kaitu. Wahini sian. Sekali dikawinkan kada mau nang bini nano. Kada mau bebaik-baik inya. Nang bini guring di kelambu, inya guring di bawah. Nang bini guring di bawah, inya guring di atas. Nang bini guring di atas, basuk ke bawah no, ke rumah no, ke bawah nang ranjang inya guring. Tuh, kadang-kadang ada nang kaitu tuh, Pak. Kada mau bebaikan. Han, mun urang bahari kada. Masuk ke kalambu, sebelah sana duduk seikong, sebelah sini duduk seikong. Ai, ya kenapa maka kada guring? Supan jar. Beri kaya itu. Beri. Ujar nang laki, ai jangan apa kada guringan. Koler supan dahulu jar. Wahini jangan. Munnya kada handak kah bakalakuan kakanakan wahini. Ngana macam-macam. Bisa sampai lima kali inya masang nang mano. Masang nang salawar. Iya. Lima lapis masang salawar. Makanya lah, Pak lah, kita mudah-mudahan kita dosa banyak, Pak. Dosa banyak. Di mana dosa kita? Kada tahitung, Pak, dosa kita. Nah, kada tahitung dosa-dosa kita. Ini yang ketiga, makanya mudahan, Pak, ketika ditampilkan dosa-dosa kita tadi tuh diampuni oleh Allah dosa-dosa kita. Nang kita nyambati urang diampuni Allah. Jangan kita pernah nak nyambati urang. Kita jua banyak kesalahan, banyak kehilapan. Makanya kita mudahan diampuni Allah dosa-dosa kita. Itu nang ketiga. Yang apa, yang kedua, yang ketiga cukup sampai di sini. Sadang dah. Nah, jam 3 dah. Nah, pas jam 3 ya? Jam 3 dah. Ya. Ya, jam 3 sudahlah. Aku pas maitung pas jam 3. Maka Bapak dan Ibu sekalian, mudah-mudahan Allah mengampuni dosa-dosa kita. Dengan berkatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita semuanya diberikan syafaat yaumal qiyamah. Amin ya rabbal. Dan mudah-mudahan segala amal ibadah kita diterima dan segala kesalahan dihapuskan oleh Allah. Demikianlah yang dapat saya sampaikan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.